Primero vamos a hacer slime así. Así, así. Y para esto es el María Ángel, que me llamo Doménica. Y pues para esto vamos a utilizar detergente en polvo. Nosotros tenemos aquí a poquito porque ya hemos puesto. Sí. Y también vamos a utilizar agua de... 80 botellas de agua. ¿De acuerdo? Aquí con esto vamos a grabar. Agua también. Agua de tomar o de llave. Ya. Y también vamos a utilizar un bote. O dos botes, porque nosotros vamos a utilizar goma. Vamos a utilizar esta goma que es brillante con glitter y esta de acá que es una. Vamos a ver si con las dos funciona. Con esta de aquí sí funciona, pero vamos a ver si con la de acá funciona. Y pues así ya una vez ya hemos... entonces 2 cucharas. De ahí le ponemos agua y vamos... Sin agua, oye, sin agua. Y aquí vamos a poner ya nuestro detergente en polvo con nuestra agua bien mezclada. Pues vamos a utilizar los botes. Ven rápido, que no puede durar mucho. Vamos aquí a encerrarme después. Sí. Bueno, vamos a quitarme los zapatos. Y vamos a poner ya con las gomas. Primero vamos a intentar con esta, que es un brillante. ya dije hoy. Ay, uy, espera. Ay, por Dios. Ahí, ahí. Ya hemos puesto. Ahí ponemos. Así. Y vamos a poner ya el detergente en polvo. Detergente líquido. No líquido, o sea, en polvo, pero con agua. Revuélvelo, capaz que ya se... ¿Cuál? Sí, vamos a revolver un poquito más. Y ahí, listo, ya. Venga. Ya, pero ponle más. Un poquito, yo te aviso. Ahí nomás, nomás. No te encanta mucho. Ahí está revolviendo. Tiene que dar como una consistencia. No sé cómo que esta consistencia porque con goma sale otra consistencia. No viene, oye, no es. Porque con goma sale otra consistencia. Es que no sabemos con cuál salga aquí. Quedando, o me imagino que así será. Miren que así nos queda el slime. Mira, así quedó, pero no quedó tan bonito que digamos. Así que lo vamos a dejar un ratito pero ven, no que tú querías hacer esto. Vamos a cambiar de lugar porque ya vi. Así que ya lo vamos a dejar ahí. Como que retos. Y así que vamos a ver. Y miren casi nos va a quedar. Ponle más. ¿Qué cosa? Brillante. Le vamos a poner más. Porque nos salió muy poco. No tengo donde limpiarme las manos. Yo ni casi. Porque te va a salir brillante. Nomás hay que mezclar un poquito porque si no se va a hacer feísimo. Como aquí se me hizo. Mezclar un poquito como que a recoger y ya nos quedó el slime. Así nos queda este slime bien. Uy. Así que vamos a hacer con goma. Ya. Como tú rápido. Que ya por 5 minutos. Ya. Con goma, a ver. Vamos a poner aquí la goma. La cantidad que nosotros queramos. Por ejemplo, ahí ya. Ahí ponemos así, miren. Así. Y le vamos a ir echando poco a poco
detergente. ¿Dónde está el detergente? El otro. Ahí está. Vamos a revolver un poquito y vamos a echar. Ahí. No, lo voy a revolver. Dale, revuelve. No, hazlo como que inclinado para abajo. Mientras aquí yo juego con el otro. Miren que así nos va a quedar este slime. Y espero que te haya gustado este video. No te olvides suscribirte y darle like. Miren. Y pues ya me quedó. Entonces lo que hay que hacer es cogerlo y amasarlo. Amasarlo muy bien. Y te doy todo. Y así sale el slime. Este es el mío. Sí, miren. Y este arreglo yo hice que con glitter. Y tú apriétalo. Dale ya.